Inggih, baosang ring kawéntené Reti Sentana, mapitakén ring guru rékanipun. Inggih, Bapa, yan amunika kawéntenané, indayang cingakin titiang, Bapa. Wénten dados pitakén titiang ring Bapa, menawi ta ring dija magenah saking riin kawéntenan Bapané. Rasa mider nglampah lakun titiang ngedot uri kahanan Bapané, Bapa. Jeg tan pajemuga riki dados panggihin titiang kahanan kawéntenan Bapané. Menawi ta risasampun sida titiang kacunduk, indayang pratyaksayang cingak kawéntenan titiang. kacunduk titiang. Wénten pianak, wénten cucu, wantah nyantos sapangrauh bapané bapa. Pianak cucu, aja Nah, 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 cening, cening, pianak, cucu, preti sentanan bapané ané suba sida ketemu, yata kacunduk jani ada di samping bapané, cening. Réhning ni pajalan mautama cening. Ada marupa sarana sing jaja lén pamerasané apang sida nerima pianak cucu preti sentana makejang. Wiréhni marupa yadnya, yadiastun yén bedik. Nah, satmaka, pang ada pinaka catun bapa, pang majalan masih upacara yadnya. Sakéwala pangidihan bapané, apang madasar ban sredaning manah, lascarya, kaheningan, susilaning budi anggon pangacep di pakenehan cening pada makejang. Pang sing ulian ni nganep pajalan bapa melah nongos I Déwa ajak makejang dini jumah. Wiréh keni kahadan suba déwasa ané rahayu. Pang sing ulian ni cening nganak pajalan bapa, tujon pajalan bapa tuah nangun yasa kerti, ngayasa ukudan cening. pada ajak makejang. Inggih ring kawéntenan kanti asapunika wénten reramanipun mabesen ring pianak cucu makasami. Inggih Bapa. Yéning kadi sapunika, durus sampun lanturang pamarginé Bapa. Menawi sangkaning agem Sang Hyang Agama, sidaning don suéca Ida Sang Hyang Pramu Wisésa mulihaken genah sané kabaos utama linggih bapané. Sakéwanten wénten dados pinunas titiang duaning pamargin nangun yasa, létayang, yasayang, kertiang kawénten berti sentanané sami. Gegelisan mangkin uningayang nénten pahawanan munggah sané mangkin ring paitané, ring jukungé. Menawi sangkaning kantun kaiket dening rasa asih, nénten yukti gantas-gantas pamarginé. Cecingak malih kiwa, malih tengen sakéwanten. Liwar sampun sané mangkin, pamargin jukung, lampah punika jukungé ring madianing segara. Sané mangkin pianak cucunipun Déwa Ratu. Rasa engsek-engsek menawi tedadanipun. Rasa toyan pangaksiané ring sarananing upakara, ring pamrasané Déwa Ratu irika menawita matetangisan. Déwa Ratu, indik sarana upakara nénten yukti karenga antuk minakadi preti sentanan, preti sentananipun. Kadulurin malih antuk pepineh sané bingung, buyar, mangu-mangu, sangkaning kaiket antuk rasa kapariangenan. Luir kadi lampahing wayah, marawat-rawat kantun tuanipun kawéntenan leluhuripuné. Aduh, cening, cening pianak cucu ajak makejang. Nang, nang, tulih anaké buka bapa. Jani mula ukudan bapané ngalahin buka cening, cening ajak makejang. Nah, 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 cening, cening pianak cucu pada makejang cening. Tan jani suba ada ring madyaning segara, jukunge jani suba ngliwat. Sayang. Yukti patut pisan. Sumayan, sumayan. Nenten kanten lampahing lakun punika jukung ring tengahing pasih. Déwa Ratu, ban-ban pisan, pajalan jukung ngantos saru kakantenang. Mangkin kawéntenan pinaka, inggih punika leluhurnyané. Duh, nyén nyebetang. Nah, lanturang to buat pajalan sarana upakarané pang sida nemu karahayuan dini di jagat padané.